Mũthengi Ndagara wa Tharaka na mũnyanyae wa Nguni Jeremia Mutua nĩmenda mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya Kitui ũeke kũlekelya maũndũ ma ũiiti Kitui kwa kĩla meũweta ene nthĩ ta maendee na kũũmĩa kumana na mũo wa ndawa vamwe na syĩndũ sya vata masivitalĩnĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa sivitalĩ sya Kitui kũkosa ndawa sya kũola sumu wa nyamũ sya nzĩa vamwe na kũkosekana kwa sitima masaanĩ ma ũtukũ. Ndagara na Jeremia maineena na kĩsese kĩĩ nĩmaumanĩa kĩko kya kwasya thayũ kwa mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa kũũmwa nĩ nzoka wodinĩ ya Tharaka, na ĩtina wa ũsembw'a sivitalĩnĩ ũmwe kĩsionĩ, ndawa sya sumu wa nzoka syaa na atiwa nĩ thayũ aithamĩĩw'a kauntinĩ ya Embu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaendee kũelesya kũlea kwĩanĩwa nĩ ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kumana na kĩla meũweta ũleelu ũla ũendee mũvĩanĩ ũũ nĩũendee na kũtuma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui athĩna vanene na kũvikĩa kĩwango kya kwasya thayũ. Maineena na Mũtongoi TV nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, amemba aya matongoew'e nĩ Mũthengi Ndagara kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ nĩwaelesya ũndũ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana kuma wodinĩ yake ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũũmwa nĩ nzoka vala ũnakosie ndawa sya kũkusya sumu sivitalĩnĩ ũmwe wodinĩ ĩsu. Kama kiongozi wa jamii ya Tharaka kwa sasa hivi, jamii yangu iko na huzuni mkubwa sana, manake tumeweza kupoteza maisha ya mtoto msichana wa miaka 11 ambaye alikuwa anasoma darasa la nne katika shule ya Ndangani Primary School, na huyu mtoto amekufa kutokana na kuumwa na nyoka aina ya black mamba. Wakati huo mtoto aliweza kuumwa na nyoka, aliweza kupelekwa hospitali, lakini cha ajabu ni kwamba hospitali zetu hazina dawa muhimu zaidi ambayo inajulikana kama anti-venom. Ndagara aiweta nĩ ũndũ wa kũmakya kwona amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui maivĩtũkĩthya ilovia sya kũthũkũma ene nthĩ, ĩndĩ ene nthĩ no maendee na kũũmĩa Kitui na kũvikĩa kwasya thayũ kumana na syĩndũ ila silikalĩ ĩtonya kũseseea. Vala ũkwenda mũvĩa wa ũiiti wĩkĩe masivitalĩ ma Kitui ndawa sya kũola sumu wa nzoka ĩvindanĩ ĩĩ mbua yĩendee na kua, na vala nzoka syĩthĩĩtwe iyumaalũka na kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Lakini tunasikitika ya kwamba hakukuwa na antivenom katika dispensary yetu ya Ndangani, hakukuwa na antivenom katika dispensary yetu ya Mukuyu, na huyo mtoto alifariki akikimbizwa katika hospitali ya Ishiara. Na kwa hivyo mimi kama kiongozi nitatoa wito kwa gavana wetu, manake sisi kama members of the county assembly tuko hapa kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuwakilisha watu wetu na haswa idara ya afya. Tukitoa wito kwamba gavana wetu na idara yetu ya afya iweze kupeleka antivenom katika hospitali zote. Tũyuma Tharaka Mwingi ya ĩũlũ, nakw'o kũya Nguni Mwingi ya katĩ, maũndũ ma ũiiti no maendee na kwonzoeka vanene, vala memba wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ĩsu Jeremia Mutua ũkũweta kana mwene nthĩ ũngĩ kuma kĩsionĩ kyake nũnoomiwe nĩ nzoka na avikw'a sivitalĩnĩ wa Nguni kĩsionĩ kĩu ũnaĩ ũndũ wa kũmakya ĩtina wa kwĩthĩa sivitalĩ ũsu ũtanaĩ na sitima, kĩvindu kyusũĩe kw'o, na yu enda avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui anengane livoti ya ũndũ kĩvindu kĩla kyakĩte ndala sivitalĩnĩ wa Nguni kĩũvetwa. Kana kamwe ka mũkũni wakwa wa kura Nguni nĩkaumie nĩ nyamũ ya nzĩ na katawa sivitalĩ ya Nguni Dispensary kana Nguni Health Center. Na sivitalĩ ũsu mavika meethĩie kĩndũ kya mbee sitima nĩwa disconnectiwe. Vai sitima, it was total blackout. Na meethĩa vai ndawa ya antivenom. Na mũsyai oosa kana kake atwaa private. Makũlya sivitalĩ meewa ona issue ya transport ndĩvo. Na saa ici ũtukũ, it was late saa inya sya ũtukũ. Kũu ngalĩ sya kũmosa kuma Nguni town kũthi Mwingi town sivitalĩ syĩĩkw'o. Jeremia aiweta ĩvindanĩ ĩĩ mbua ĩkua nzoka nĩsiendee na kwingĩva na mũvĩa ũũ wa ũiiti no mũvaka wose matambya ma mĩtũkĩ no kana kũtangĩĩa mwene nthĩ na mũisyo ũla ũmũkũnũĩa metho. Sivitalĩ ũũ wa Nguni ũte na sitima, nĩngwenda ũmanya CEO eka ata kũvika vu tũvikĩte. Sivitalĩ ũkethĩa ũte sitima ata? It was disconnected. Total blackout. Andũ makaitwa ata? And then number three, Nguni ward vai single ambulance. Ona mũndũ akomwa nĩ nyamũ ya nzĩ, ila syĩtawa ngũa, nyamũ ndune, mũndũ ũsu ũtw'ĩka no mũmanthĩa transport ũmũtwae sivitalĩ nene ya Mwingi nũkwie. So we need another ambulance in the entire ward. Tũkwata nĩtha no ĩmwe ya kwosaa mũndũ ũmwe nĩ nyamũ ya nzĩ kana awa akwoswa mĩtũkĩ ũtwaa sivitalĩ. That is what we want. Yu mũvĩa ũũ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nũkũnwe metho nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui kũkony'a ũthũkũmi waw'o kũla kwĩ mwene nthĩ. Nataka kusema ukweli, shida kubwa sana ambayo ilifanya hata huyo mtoto Tharaka alifariki ni kwa sababu hakuna ambulance. Ambulance ya Tharaka ward ambayo ilikuwa inakaa Shampiu ilitwaliwa miaka ya nyuma, na ikaambiwa itaenda kurekebishwa na ambulance haijawahi kurudi. Ambulance ingekuwa pale Tharaka, huyo mtoto angetupa maisha yake. Manake huyo mtoto alikuwa amebebwa na Probox na ilibidi Probox itafutwe kwa majirani, ndiposa huyo mtoto aweze kupelekwa hospitali. Maanisha, sisi tulikuwa na ambulance, ikapata accident, serikali inapaswa kureplace ile ambayo ilikuwa. Watu wapate kupata mambo ya transport wakiwa wagonjwa, tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Ndilivota Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.